ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងធ្វើស្លាបមន់បោក Hello everyone, today we are going to make stuffed chicken wings គ្រឿងផ្សំស្លាបមន់ឬក៏កំភ្លើមន់ Ingredient chicken wings or drumstick set hands up the woods mushroom ផ្សិតត្រចៀកកណ្ដោ wood ear mushroom មីសួរ glass noodle គ្រឿង lemongrass paste អំបិល salt ស្ករ sugar ម្សៅស៊ុបមាន់ chick powder ទឹកខ្យង oyster sauce ទឹកត្រី fish sauce ប្រេងឆា cooking oil មុននឹងយើងផ្លាស់ស្លាបមន់យើងត្រូវលាងស្លាបមន់សិន We need to pre-wash chicken wings first before we skin it យើងប្រើកាំបិតទូចផ្លាស់ស្លាបមន់ We use a little knife to skin off the chicken wings and this is how you do it នេះគឺជារបៀបដែលយើងធ្វើផ្លាស់ស្លាបមន់យើងយកស្បែកមន់ចេញពីសាច់ You separate skin and meat from chicken wings ឥឡូវនេះយើងកាត់ឆ្អឹងចេញយើង cut bone off ឥឡូវនេះយើងរួចហើយស្លាបមន់ That's how it should look like after we done skinning it រួចហើយយើងផ្លាស់សាច់ហើយនឹងឆ្អឹងយើងហាន់ទូចហើយទុកមួយឡែក Now we separate meat from bone cut into smaller pieces and set it aside បន្ទាប់មកយើងយកកំភ្លើមន់ធ្វើរបៀបដូចស្លាបមន់ដែរ Now we working on drumsticks. It's the same process as chicken wings. រួចហើយយើងហាន់សាច់ទូចហើយយើងចិញ្ច្រាំសាច់ចូលគ្នា Now we cut all the meat into smaller pieces and chop it all together. ហើយយើងនឹងចិញ្ច្រាំផ្សិតចូលគ្នា Chop hands up the woods mushroom. ចិញ្ច្រាំផ្សិតត្រចៀកកណ្ដោ Chop up wood ear mushroom. ចិញ្ច្រាំមីសួរ Chop up glass noodle. យើងចិញ្ច្រាំចូលគ្នាឲ្យសព្វអញ្ចឹង You chop all the ingredients together. ពេលយើងចិញ្ច្រាំហើយយើងនឹងប្រឡាក់គ្រឿង After you done chopping, now we going to marinate. ម្សៅស៊ុបមាន់ chick powder អំបិល salt ស្ករ sugar ទឹកត្រី fish sauce ម្រេច black pepper ទឹកខ្យង oyster sauce ប្រេងឆា cooking oil គ្រឿង lemongrass paste រួចហើយយើងយកស្លាបមន់ដាក់ចូលវិញ Now we can put back chicken skin to marinate យើងនឹងប្រឡាក់ចូលគ្នាដើម្បីឲ្យចូលជាតិ We put chicken skin back to marinate together to get the flavor យើងប្រឡាក់ទុកមួយយប់ដើម្បីឲ្យចូលជាតិ After we marinate it, we going to leave for overnight. That way it can have good flavor. យើងប្រឡាក់ទុកមួយយប់ហើយឥឡូវនេះយើងនឹងយកស្បែកស្លាបមន់ចេញ We marinate for overnight. Now we separate the skin. ឥឡូវនេះយើងនឹងយកសាច់ញាត់និងស្បែកស្លាបមន់ Now we gonna stuff chicken wing. That's how you do it យើងធ្វើរបៀបនឹងឯងបន្ទាប់មកយើងនឹងញាត់កំភ្លើមន់ Now we going to stuff drumstick ខ្ញុំប្រើប្រេងនេះបាញ់កុំឲ្យជាប់ I use Pam to spray មុនយើងយកទៅអាំងយើងត្រូវទៅរៀបស្លាបមន់ហើយនឹងកំភ្លើមន់
Before we bake it, we need to arrange chicken wings and drumsticks. ខ្ញុំបើកចង្ក្រានកម្ដៅ 350 I preheat oven 350 degree. I bake for 60 minutes. ខ្ញុំអាំង 60 minutes. យើងនឹងត្រូវប្រែកន្លះម៉ោង After 30 minutes we need to turn it. ឥឡូវនេះយើងអាំងឆ្អិនហើយ Now it's done. It should look like this. សាច់យើងឆ្អិនហើយយើងអាចយកចេញពីចង្ក្រានបានខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលបានតាមដានមើលនាងខ្ញុំធ្វើស្លាបមាន់បោក Well, I just want to say thank you for follow along with me how to make stuffed chicken wings and drumstick.